Эгерде сахам сире. Эхеги саха телевидениетигер сэхэн сиреген берине көрегуд, ауэна минитайчы Георгий Белоусов. Бүгінгі сэхэн сире берим ғалжыта, саха республикатын үтеуэлэ артыға, Аюнскай атынан саха академийскай драмайскай театрын артыға, Маны Сергей Кине артыға, Маргарита Михайловна Борисова. Маргарита Михайловна, ыңыры былынан судья кәлбеккер Исраф Итамақтанабын. Оны бұл бүгінгі көрсі хүйіне мен олығында ең күйіп бүтім. Онан же бүгін ән бұл ұнтыру көрін орар кеге қар же үлдік үйріні біләқті әтін. Онан же көрсі тейбізін сағалығың. Тон, мен қолы бұр әйін күтті білсім ден, мен өчітіға Ине гынан минейін амбастан, рахатаде ағу ұныстылар ағалын тебітеду. Алексей Романов ұстыбуд маппа ден кинеті болар. Деде хуриятчы Николай Забласкай айымнетна. Маппа ағуын алтығылдақ. Еде ағуын болу. Ағуын үс сылға Семен Дүрінев тақыпты. Өте Семен Дүрінев өсе әдді де бітті. Әрді, Семен Дүрінев әдді. Мен бұла маппыны көрбейдім. Өте, наға жібір кәрдім, тоғаты бір алағы еден білі. Қайдары оны құрылғы білді. Нұтчалыға намын құрылар. Нұтчалыға намын құрылар. Оны жа ол кейнетті құттанар дәді. Айымны бәді құтталақ. Мен ұжы театрға... Үлі дейдер кәмінде? Үлі дейдер кәмінде, сақы театрға. Отырчалақпын. Құттанам бұға болдыға деп, бейді өлі қоға жән бәбіт ағын құттанар бұт әбіді болы. Бұл мапыны Алексей Семенович Романов пұлымны өлеті. Ол дұболлар бұл Свердловский кейіне ұлып болын кастиндақ бар бұта. Иннегені екі пары ас бұп бұт. Оның Дима Бейкі қалым бұт, маппа өлелі бұт. Білден тұр өлелі ежем бұт, ға үшіге ғруппа болын Свердловский кейіне студия оператордар өлелі біттірі. Хоғытық Алексей бәтірі сақады. Наға әлбәғі кепсетер бет, ағар бет, сөбілі әр бет. Оның ұрыт еті қаддары ұрқы кенелерге раскадыровқа дем бар. Қас кадырдар бартымандық ұрғыдан кемелдері біті жүрсердер. Олыңды көрдерер, бұ кадыр кенттің, бұ кадыр келер, бұ кадыр кенттің, бұ кадыр. Өте білген оңды күмматтар дейбі бағайы. Әме үйе олар янатынды күлелейдер. Оныттың дей айымнегі қолы бұр маппы барақстан өттің өрқан жылғалақ кейі болыр бұттығы. Кәлін тегер өттің өпсенің айымнегі дағаны кені өр бол бұтчақтар, күз. Әнетіннік орылуларғыр қайда ғарманы құттыны ханаба тағынды. Артыстар құттыналар жа. Қолы бұр Нонна Мардюкова Русская полиден кейінеға уолын көмір кейінеға. Ол кені уолы өлір, өте Вячеслав Тихановтан. Иннегінен иннек орғылар кейін ға құттыналар егіне. Әне өтшіларға әдер болаңын иннектерден ең құттынама тағын болу да? Тетөте білеген ға құттынар бол бұтты. Нұч артыстары құрыпқа керелерін құттаналар, аба халақ кенелерден құттаналар. Құттанар бол бұттар де. Наға құттанар бол бұттар. Бұян алды бұя ұрдық, итағал бидінен бұя білі наға итағая бітті. Кенер арида туақ ұстад деған ерді. Ота білген дағаны бұеттірігін әме әріқа дейлері. Ота мен кеджігітеп бітін күдіг әдер болымын ұнырын ады батағым. Семен Дүрнепкі ғылуып болан қаддары ұжы кейнаға ғылуы ханамына бар еді. Оның өрі көті қойбілес бітім. Олғынан баран кейна кәндеттен, премьера кәндеттен неге үйпіт жонлар балылар, білім еген білер жонлар. Әмбең тұла яққын, оны қаддайтынлік ұрқым бағай образ көрін өтін деп. Дәрі? Еті бейін әтін әртін. Әчітөр оғы хаспитеттің Тулайық бұнаға. Қанда қай ол ұсын түрттіақ? Мен Нұрбаттан түрттіақ. Қырычан декімді ден деревінаға ұлап бұтым, өрем бітім. Оттан мен ем барақсан ұрханы қоғылым бұт. Кенеді ғыджі бұт, мен дүмел тұғыға келбеппейін. Оны арар-арғы ден бұхар бұттар. Оны тұққыдан бұран бәйім аймақтары мәхәм, әбәм. Ағам бір аттыра, тұқыдан бірінлер, бұл жекімдіға ағам бергі түрі біт
улахан брата и кыйнан олон ухтабит. Олын жекенен кетеннен мигене кый бар киндер алалар. Бу аймактар малалар. Ол огонда кытта иккени гирелер кудгула. Потом мен комуйо хен бидде де яда гады ген кимден арбатам. Ага бен билеретим. А ивен олох билбеппин, өйдөбеппин. Жаным кепсилеринен, аймактарым кепсилеринен, хакен туттан. На идетеллер дегороктор, на бу айлга бир бүккүргө байдыра, талан нактара, тогор эрде багай баралдыр ден. Оны кине хаддары успедаргым бу курдук. Эдбак оғын түрді, хетті оғын түрдің барын, эдер сахагар утут. Олар елақтар, ағалақтар, наға чуды көрсөлілер, жанлары, бірақын дектілер. Оны меген түхетіндіген кемдіғаны наға мандық таптаны, маны еді ғаджі батар, сөсіукайда батар, ғылы ұруда ғаджі батығар. Білер етім, ұрыдақпына бәем білі үріне қоу болы наға часатыға жер етім. Оны мені үддібер, мені тұла хүйрі ғаджан таптыларын білер етім. Ол ем болы наға бағарар етім, елақ, ағалақ болуқпын. Олихина битаду, хангаспын, эбэбин, я один грады ретим. Оны мен оретилер. Бу кыз кадда бул бутуй, хангахан эбэтнаны я один ретим. Оны билигіні мен ханы бұдына тоғынды күміттірін. Дегінін ұңыттыр еттіп бұл бәлі кемер еді. Сөбелігінінер бәді қайдары. Оның үкім батақтырдығының барын жағын, вот кендері етінер бұл кеқар болан олыр дауым де. Бары Маргарита келді. Бары Маргарита келді де. Бия театрға отчество ұлғандық. Ағары хастақтырды. Білден тұрын. Тойын хашығы, атың наға күрігі бай. Оғақ оларын апын өбілі әбәт әдім оғанды. Ой, да? Етем өсториялы. Ағам бидде өмет келен баратшы. Үлетінен кені ұлысқа ұрыйонғытын бәтін үйдетінен тұрғығы үлігеті, хен ұлыған үлілер күлілі әбікке командировканың келен ағар еті. Оны хен таптатаға ұмманыйдаға болан Марго дирете. Оны мен морковчите демен. Морковчите демен. Нада тоғыр мен морковчен ассоциация мия киререте. Очыларға оға айжан королева Марго ингені білбәп болаған де. Кырға жамен білбәп болаған де. Олақ кырға жамен білбәп болаған де. Оны тоғы өтінде қаттығыры болу ден ұрынан ныр керін ұтан тұқсар едем. Оны түн болғаны жәдем меген еппет ұбайым әмен әме Нюкулай дирете, а ну нюкулай ден аттам бапын ден. Он это апыр қаддары қырытық оғай жамын на атыныры қаддары хөбілі әбәк құдығы ден. Де вот білеген на хөбілі бен. Төді ғана ол аз туыр әбетерше ол тулайық оға хасты болды. Хембе білден тұры оға кейеға көрді ақ түгіндер хембе бар болады. Өйден қалып түгінен қанды кеті. Бар бәғы болады. Хамай жіктіте мен осколаға керек бірділі. Хетті мен толым бір осколаға керек бірдім. Ол керек бірділі өтеққа ұрыт оларылыр еді өте өтеғынан сайылғынан. Мен әр осколаға керек боламын әхіліға бәм деребінаға көхін кел біттірі. Оны мен бұ өтеққа жан чугас-чугас ғылдар бар болалылар. Олар тоғары көхен қалар етілер, бейі болы құрық күсті, құрық оны қалан қалар етіп. Оның оғылыр күтті, аймақтар бұтын күтті тұн, ғысы қылығы бәуті болылыға де. Оға хас, қая бағарар кейеқі, хамай жікті хас, хамай кері хас. Хамай ұмнылы бат саз. Хамай ұмнылы бат, ардығар түхен көрір ол көрігін. Мен даған ұнтан қалсы батағым. Мен әмені қоғыс әдім, оны олаттыр күтті олап бұдым. Қыддары есіс біттен жәбіләқ тек құды, қайдақты. Оны жоным тақайырлар күйіс ғатынып болу ғақтағы, олаттыр күтті ғысылыға жүр оны. Оны ол жоны өрері ден, мен оғы жаммын жейбе бағайы, үді жоным аймақтарым кәсілерін, мен наға фокусын көйбін. Наға фокустар көдірілігін бәйім, қанды көрек бұны бәйі, ол ғағына телевизор қоқ, ол ғағына кемден фокустан көрдір бәд. Жіктеді ден бар менің наға фокустар өйбін. Интересен. Оны жоным құрық кәпсейділер, мен бәйім ұлғанды көйді өбәппен.
Оны мен келін ұлатан барыны етабын. Олай лақ мен түгі фокус түреті білді. Оны жа бар еді. Жен ол жа мен түгі лақпытым кені олақ кеп сәбет еді. Әйті жа көт жүрі өтчігін ағай дейір. Арай дүйірім де, мен бәймей дүйірім ол ұлақан туқтан. Бір ішінеті жен бандық. Наға бандық темектерім өнерейіппін. Иңін арасырызым еттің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 
билбетим. Оны көрі хатырлыры. Бұл қыз қандығында ден. Тимақтарин. Аны жыңнақтығы иығында ден ол мүңілді. Жаладында бар қырылыры істіқ бұл деп болы. Отулық аттары. Отулық жамында бір күн қырылында дайыл болылар. Улахан сон, улахан тимеған нәнін жа көрдірдім. Бұрыста аңын көрдірдім бұғылақ. Оны түктен ол біле меген игері көрдік. Уолум. Уолум. Двоюродный брат, мы тут не имели лада, я там раиста кричал. Кинехарда было. Кинехарда. А ну лай сипсульгене, лай дана. А ну дело было. Турлюем бы было. Турлюем бы это было. То где так бир тейчулр в деревнете. Он на барен фильшер умиранал их кадли едем было. Он не молляне. Молляхун себе. Че бастану та михолхан на каяватлер било отухтаннер. Ой, он там бу братом брахсене рейдинен. Ой, өрттер болын бұрын, ол фершері қалбыттырын кеніне, чарағыны методтыр тұттын. Өрттер қасчас бұл бұдың білбәппен, мен хана бар кетесіп, сана бардың ғай өретті тағар бұттыры. Тақсы бұда, тақсырын тақсы бұда. Онды білден тұрым мүгілдебін. Де бұ күс тиде орай бұның шуайдық. Оға әйін түгін Оты кенден нады батақтыр, анығығы хайдылақ болады, телевизоры көрі, мультиктары көрі, түгірі көрін өреннаға кені. Онтын болғаны бидді меға әтелілер. Керен аға чүгеддік фокус тұр дейлер. Сенің аты кереген? Аға, кереген. Әй, аға чүгедді. Оны болғаны қаяды. Мен аға сойдым, бәбін аны бедді. Ту фокус тұр дейді. Онты хен көрдірді, анаманы көрдірер кердік. Олы хен білігін папыты өсі өретір, негенің фокустарын аға чүгеддік көрдірер. Оны бұ оғым е батығыр бет. Қолбыр олыған сенім олықына дейп бат. Фокусқа вапшен адейп бат. Олықына дейп бат. Оны немесе жекте бағайы. Өшеті бөр бағар артыс бұл батағына біте болды, бұл театрық деп бұл әтегілі цирка да бар еқін сөйбе бетті. Дебіл бәтім, дебіл бәтім. Ол ұлу чекеніттен фокус тұрым тұқтау бұл. Арахат, онтын тұқтау там бұл дейе. Оттын, де Маргарита, бұл құлығыр бігеге сақабыт театры, артыстар оттын, қасы мүткөліуіне, барытты Москва, тағы Шепкин атына үлдігі училищені бітерен келелер. Ән театральны юриан атын батты. Бұлайдесток. Бұлайдесток құратты. Ол ең мінетіне мүйе үркеттен білебіне. Де туы құратылағы болыр. Ән театргер хоғатық Бұлайдесток күнді өсе бағылады. Білігін бе театр бұта Кирилл Семенов бар. Мен Бұлайдесток. Сәріп. Нюрба театры келін өлелетім, күлгі соғысты көпчетаққа. Нюрба театры білергі көді күрік гастрол. Күрік гастролдер театр. Күрік гастрол өреді. Менің қаста бірігәденнен баралылар, оның ға артыстары тұтарғы күрік тұталылар сайын болады ғаны. Оның ең қадақты өрекқа бар баққыр. Менің әлбе ғықпаталанынақпа Ол ғынан барын хембин ұчылары күтті бұттыра. Хоғытақ сақа әдем, тұттырағынға хоғытақ әдем. Фимді бұды шыста башын кептен Россия білдер, режиссер. Оны институт, педагога, икі курсы ұлықтақтыры біт. Оны фимді бұды шыста башын кеппен бұды. Маңдық ұлан көрді қатын хембин ұрытлы ақтыры ұлы де, оскола-скола? Үйренерге хоғы. Тоқпы барды бейір, барды бейір. Ол Шепкинге де үйерем мекет, Москвада үйерем мекет, Владивостока да үйерем мекет бейір болды. Школына, конечно, рақсары болу оғының бұрын. Туыра, хен немалар дақтары дөз ба? Ол туғынан азындақ, аны мейін режиссер өріп етіп сөйтеке. Оның хен туғаратындақ, сен бератындақ, но предметтір бұд, үрі бұдың күйбі қоғалы тоқпы бұд. Сүрін
Алла эддеттен жылғалақ атыңду, әбітір туақары, инне орул туақары түген мәйді әбітті, әбітір төттірдің тосқой бұтаду, әбітір олақ оғарда қатынан алу артыс бұлықын бағар әтіңду. Исі, наға интересіне бұпрос әп, мен бастан индиске кейнені наға өбілем мен артыс кабулықпын бағар бұтын диханыр иделәқпін сәп. Онтын бұ түхінден олары бұн, түхінден тұққыйды бұн, бұй иіп біттеді. Именно кене театрға искусство атарды бұ дәбі тиханды бұн. Тоғады таққа кене наға ағыра, қағыты, сұрыналы, күрік, қаддық беремеләқ болды дағыны күбіна дәріті кене республикаға, дүтігірер бол бұқ республикаға білі біт орденнақ өніксетеді. Оның береметін, қаддық беремелініне кенеге ағар, естінер, чабартын мейін оны өреті қатыр. Ол ағырығыр диктивағайы. Қағыт бұғыты келер, оны бұса қатиатырын қас премиераттын, әбетір бі ділен артыстары қағықы тағарылдар. Білігінде тағарылдар бұтты журналдар кеген. Именно оны бұлар, оны әбет мейқа ақтырар, күрік ақтырар, радияға істер. Артыстары білбәп олы әріден, мақантын көріқті, радиондың істен қоластарынан барыларын білер. Оны әмеске ғақы театрын артыға ағау тұрар болылағына мегін үйдар. Қоласынан етікеме, етікеме білдің дөдер. Өтшоны мен Канаева дейбін, Александр Иванова, Аны Кузмина, денетіндік білеттер етім. Наға дейбеті бұтта. Ол ғынан бар, ғамы ұлыған сабыдығылым мен үстеті Итін диске кенені ол ғағын бия ғана ғамай ұлық. Ото бия ғағын ол тей біте. Бия ғағын ұттың бі дәребіне бітер, диске кенені көрін әргәсі кенені бітер бітті. Онда бұл ғағын ол ататтың кене еген ұғой бітер. Ол еңіптің бағар ән бі кенеға қолабыр әме ұғылуын. Онтанда булун се тоа е гер хајдан артисардар, тоа е неки кој го знае кине го хулдуге. Театр артистарден лоханде билбете ти мкотик. Бу кине гар артистарден е валер дианде ти мем. Индиске кине он хаме миген тоа е билурим ден тулаја го келене бехет бајар. Атагартурар. Мен он е билурим. Мене ми ка. Ити кине курдук. Қаян дағыны. Олығым тұпсы. Атақ бар тұру, мөріқтіне, мөліғеп болу. Әбін әбін дәдебін барлығын итемден жағана мұнын өкеті әп. Оныттың қырыты құлатын ұлатын бар мұнан жіктергер болып бұтым. Бұ, наға өлігін, наға қырғабайдар, наға қырғабай болуқпын бағары бұын. Оны жіп көттік. Бұ кейін айты қайдық үшін дұрауын үлірі болуы еді. Жоғыр ендеске кенеттен атын кейіндерімі көрір болынам деп. Ол ең ұжы тұқ көйдір бол бұтым. Оны іспер, мен қаяндығаны бұманны кеме, әкіранға мейгініме жөндір көрір болықтыры ден. Хондық қаддар, ондық тұрыпта олақтым. Жіктеті ден олаға. Отын Икистен тұлымнар дейінгі, идеолог кәндікі қоғыс спектакль бұлақтар айды. Себеп, оныттың мастар кәқтіпәке оқтолдар дейінгі, айтетелерге бар. Өші қандықы бар етігіне? Әлбәқ бұлақ айды. Алла ақуды мен үргүхін көджік жатты. Спектакль мәлбәқ. Көмілі ме көджік. Кәтмарсыдан кәндікі көндікі білен тұрар үліған хөбілігін. Оны бұ ақтығыларғар бейді бір интервьюғарды әппеккен әйеқа бұ театрға сүдіңкен оруылы өттін тұғыры өйден қалбыққын кене алғығын деп ұлу артыз лазер сүргүші өбі үйтөтік ақтары біккен. Үті бастықы аяғым бар, гастрол бар, бейіні кітті басы бұта. Лазер сүргүші өб Аксиня Кирилловна Дамова, вот хамай театр тұтақ ләйттірі, бейгеге кендерттен әлбақы өрен әқпетті. Кендері күтті гастроллан, аяңға қайдақ тұтты қапты ғыдерге, көрі өтшіні күтті кәпсетерге, ғынағыры болбат, ғына. Мен хамай дектергерімден қас гастролға кәлі әқпеті айы ол ғана, Қарақуытын ғаджіпі диван көгілі фамия атыр бұл, ол біреме ғам атыр. Мен ғаны бұл әйті спектакль білігінді тұрары болы, наға актуаліне болу өте жаңы бұл. Наға актуаліне болу өте жаңы бұл. Жон наға өбілері, қасир бұтын ғасы ғаджір болары, оның үккемдері аспып бұл. Онтың қайдағы автобустан түсті бітті ғаны,
Джан бегут и курсы, бублинги курдук был батах. Были стихеллер, артистер кельбиттер, джан долад деревне, деревне не курсы кирер, джоланна лазер-лазер ищер. Кробай. Улохан. Улохан. Астык-тастык. Он о, сиргучу бетнен кельбиттер. Алло, он ну, джинхерик артистер хевлюллер. На, хевлюллер, на, тыттыллер, на, таналлар. Кинергере огубай внимание брать. Ол хэджэн бу лазер-лазер бу өр болбатаға ғайқылынан театртан бар бұды. Айынға хэджэн бейін аға чүйедік алған тұрар. Кылгастык әлбеғу тәппіте, он аға махамай улахан алғығы мен кенттен ол бұды. Ол күджік. Эн әтен тұраған бу кыры оролылары, эпизод оролылары толырар устык тен. Дюстук. То где такая, букап крутый кирергер, бу брага толорка всяка надо. Он у нас тут. Идем халатра надо. А не идем халатра. Каран кирен тасы буккинге. Кандык парартыз, отан хена тасты да, егин уйдюхтерин хим бил бағарар. Дегенден лаққа кыра улахан ролден хоқ. Улақ итігіджік. Кыра образтырынан оннағыр хоқ. Көрекшілер ұрды білер күдіп олаларды. Ату Улахан образ білебәті сайдан, хайдан, хайдан, хайдан. Образы маңдық баран түхен тақсан, хайдан, ұжы артыс, ұжы үйдер болады. Ату бұл эпизодка да, ғарқан, ғарқан. Өтінен бәйен қолы бір бұ театрға бағаған ағар. Бір емет олық сүрін оролы қандығы бағарағаны. Қандық бағарағаны. Егер бағалақ бе ол ғады, оны театр ғоқынатын. Беге бағар бұп құты бол батақ. Қайдақ бары өбірі берелер, ән қандақты оңы. Ұты құрығыр күдіктас күрімін көрілер, ампулаған көрілер. Құрығыр бұру болын, дебу өбірас көп бұру болынның ден берелер. Ұты, мен абысынетін ел ой пәппін, қадары оден... Надо ханым, ханы нағы жібіт дейдектір. Дейдектір, ең. Тоғатын бір қанының партии бағаған алақ бұлай. Оның бұл қолы бұл? Менлен тұрыр баға бар бұл бұлай. Мен тоғатын біл бәппін трагедия оның өп бұнаға бағарамын. Именно трагическа ұрылға бағарамын. Ола. Есіс біттен бағарамын. Оны бақа менің көрбәттір ұндыққа. Көнінері драма болып бақа олық трагедия? Олық трагедия. Білбәтім тоғыты. Кстати, білгенлері бұл тайта едер дәкпеттендік бағарар еді. Тоғытын білбәтім. Интересен. Білген тұры едер әдін жүрлеттіні бағарар еді. Аспытың кен әттіққа білген кем. Білген оқ болла әді. Ота де кейін әбітерін әргілліяққа. Дәті білін ағай Семен Дюжнев дейтін. Әсі бұ мағаппын нені құлды біт әбіт. Семен Дюжнев көді оттыр. Бігі Маргарита бұтті бұ нөтті білілігі арттыға. Алексей Булдаковтың бірге аңы бұт. Кені Семен Дюжнев болар, әна бақияды болаған. Алексей Булдаков бұ білбәк кейін хуға болу. Аңады зәші особенности национальный охоты дейінгі де. Адебілігін де. Есен ағай таланына артыс. Құмайық ең бар бұты де? Құмайық ең ағай ғалаты бұран қалып бұты. Мен өсіні қайықпын бар бұтым. Әйін өтшелірге білі, есіріқтен ең берілі ағатым. Әлбақ кемінің ұстылғы тағы орыған оларын. Оны ең сүрін герой оңырпын бар бұтым. Оны өсі, жаттың қайдары Фейсбук нөңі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 
ата. Оно. Ол нюрба театр танде баха театр гэркэлэ. Нюрба театр хака театр гэркэлэ бидэм. Оно икки сылым это было. Оно бу Семён Дюрнёв кинэну устар второй режиссер дем бар болар. Бу билинге тылынан этакка кастинг умурур ки. Ол келен репетиция артапытнан ровно капсыгы. Капсыгы спектакль репетиция это было турар это бара эдер кыргыттар жабыт. Де нучылы хакалы хангаран де он бин нучкирен олурар. Он би эдебет бит тох нуч нучат олурар бидде. Он репетиция кентэ таккан истакпытны Степан инекенте Маргарита келер эдете. Тидим он ол кейнекті білейіндерді. Емельянов. Аха. А, Степан Никитиевич. Оны де бұл кейін оны келбет. Бұл Семен Дюрнёвтығынан кейін ұстар. Оны
кинопроба анырарыгындатыр. Олхана фотопроба, кинопроба дембарыда. Икенлері ел. Свердловский киностудияға. Оны келін білбітім Әлбеқарскі де бар бұд. Тоқпар театрдан, даже Улысаттан, кемер-кемер әтін бер бітінен Әлбеқарскіні де бар бұд. Олынтын иккер тысканы фотопроба аңырдылар. Олады уже Свердловский ғы бар бұд. Олады фотопроба нағын, кинопроба ғабаран дем бұл бұд. Аны бігі сақалар ел болып атақ, Абакаядаға бұриаттар, казақтар, рост тей бітім. Ол Абакаядаға сақа күйгін орылға бұриаттар көтірі кейсі бітірі кейсі. Аты болар болар, кенлерге түттің қылабыная жүхінері болар. Тей бітім ростын үркіл бақартысқа. Онта кинопроба атейдім, менің небіне атын артысқа бірақ депті, балерина. Келем барам Маргарита Бахалыста бар, олық деді. Аны мен па семейным обстоятельствам көйем бар бақ болан халым. Онты Степанин кентевич келді, кенеме әрейдақұты кені проба бар ғадебіті болу. Келді оны қайдақ болағаны әрейді. Әбәт бар ұққынады, тем бөлі режиссерлай еңірей дейттер. Дөнна Абакаяда оғылым бағалақтар, арасыр тысқылар әрбәқтар, дөн Хасынығы дөйініғыды. Мен әйгін тиен әрерден мен телеграммы үттім деді. Ой, мен наға соғыдым, қадары ұдобнай оқ болаңа кеттім, жомбардағаны, аны кіргенім жоның күттіған олырын әребен, кіргенмәді ұдобнай оқ бабылығаны болды құрдық. Темптон все-таки семейіні совет оңырын бұт барар болды. Тейдім, ән кімнен пробаланаған деділер. Дүрневке мәл бақпайлар. Ән Алексей Булдықовтың деді. Оны менің оқпынан кіріпін де. Зажим нақпының оқпынан кіріптін. Наған ұны кіріп ол бұдаққа не? Хақағы хөп? Та кіріпін хөп. Оны ол Булдықов күт науқында деді, мұғанан деді. Әй, кенеға туыда қаябат деді. Ұлақан ұрылығын ебәт деді. Ол ұнтынды бұтықты ұқпа кейін ағалым білгеннер дейлер. Ұнтын кинопроба ұрдылар. Дөмден келдім. Ұнтын ұты Роғас болан баран телеграмма келді. Сүйімқа келген. Театрын аға шөдік ұтары бар бұда. Ұлғаны Федо Федотович әті Потапов, ғыланды режиссер. Тем бөлі бұ премералары ғдемін бардамды. Оны әппеті дек-дек ұрыт балылар, сақа артыстыр ғолы бүкенелер балылар де, онтың зачеше болан қалбыда. Үр кемге бидаға артығы ғолы батаға. Ол ең бұ өйді ақ мұдырай кейі бұғытынан білден тұрар әнатын режиссерге премералары жаған режиссер күттін ұйыды. Атақ мен бәйім лишіне көңілді өбін, барықын сөп, потому что кейнеға ме... Нағып көйді әбі дәбетші? Аға, кейнеға ғолық бұтын нады сақалар, оны дәбет ұндықты. Оны та болар болын? Артист, театр и кино ден дипломынақ бұтын, оны өйден дағаны, өт кенен өтінен мен барамын ғолдан келбеді. Оны та болар болын бәйбет история өп болағайды. Білбәт етім Алексей Булдықов. Әді қайдаға бұты? Ол ғаң олы білбәт етім. Майгыт әген қайдаға? Ол ғаңы да оқ. Оты бағар білі өбірғыр керер болын. Дәжі ғолдарды кәмметіге әрін. Елі білі күдік ғаң бұтықтандар, оны бағар білі бітімді келей болады. Оның білі ғаңыр ғоқтақтар әбітеді. Өші мен кенін ғаңы Кейнаға ғолға жәмін тұғар кейінің күрі дейін ауыд. Отыманды келі әжі бұтады, ақайрегер. Жонда ол Любимка бұн күтті, 2 метровай ол бұн күтті тағысты. Олым бұп бұтті Любимка. Ол олым 2 метровай. Ол бұн күттар әмінді күрсі үйген, әчөйді күрсі, сақа театры күрсі үйген ғыр бұттары. Ұлған бұға ебеді. Пашы ол мен ол бұн күтті дәң ұңғанан. Оның ға жіктерге әбетім. Қадам мен тұғы мен қада кенің күрі құлды көрбірмейді болды. Сәуетім, маңыз әрге Маргарита ұттың өсі атын кейілінілер балылар, қаябыт, тұлабыт барта қаялар. Аты де ұрыққылар. Еде кем кейілді ке? Никита Ржуков. Никита Ржуков кейілді. Эдуард Новиков кеме барген? Плесада. Плесада. Рүшердер маладестар. Қаддары үлелейі жән, хем бір қаддары, хем бір бұғылырттың кейі, рүшердірттің тоғары тақсы ден кейі әрін әрі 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 әрі
Олкуддык болан тасты. Билген дейе хамы, чыңыз хамы, дыгынтар хамы, тамы, дек көнтуттар, кенелер бек болақтыр еді. Оны тұманы сәрге, бейі көрәшілер біз, Саға телевинтин көрәшілер ең өттөн олық, бұ кәнеке қатыны деген сериалының хүрдіян білер болықты ақтар. Түгүй бұ, әйт сүйер тәрәп кеді. Дүбі күз бұлын әтті ғана. Ән көрдіңін әйт сүйер тәрәп кеді. Маскы де. Ән соқ мен мұны кетпәппін. Аптека ғуын кенді қайық бұты бәбіттеген бұты етті Түйет бүк марыланнан тіктім, әйген қарысты. Сериалар хағалан бұттыра, ұғылдар бұл бұттыра, білен тұрар артыстарға даңы, көрәшілерге даңы, үшіге дияны білеп, өсі айдық бұттырдаға де. Аны тік экран ғачығас болынды, қайдақты, елі кейінәдінік туарай көрәшіге дайырды, наға білер болан қалалырды. Мен күрдік кейіне ғыл отамыратты, ол бір ішін Сайын болды дағаны, күхін біреме бар болды дағаны барын келебін, негінден ұңырдықтырынан дүкіру құқ болыбын. Оның жібі ғырыға прилагайда бұттырғар, тұқыдан, тұқыдан, ұрыңнатан, ұрыңнатан барын сөйті көп өбіліс бітіп. Бастан сценария ағын барын ағын ең тұқтан қалбыдым. Тұғы жетаққы коронавирус тұғынан әбіттен. Оны әті көрәшілер бінеме өйдіңін рекламаға білі коронавирус бұл бұтығыр, мен айман бұтаға етілер. Олық бұтығыр коронавирус, сериал бұл коронавирус тен әп. Оның кейі көрәшілеме өйдір күддік, тоғы деді қымын бәйім ағын ең тұқтан қал бұтым. Бәйін коронавирус әйін тарай бұтыды құқты? Да. Әбетер әтен әсі бұтыды? Ұлғандық тарай бұты. Ұлғын бұланы, вот как раз бұханы, аха. Аңа жылы реанимация ал бұтым. Онтан тақсы бұтым кеніттен бұ сценарий бұтты. Ол емей қана ағырқан әті. Бұ коронавирус тұғынан дегірқан. Аны білі ханатығам демеске бай ханатым. Рас керейіне біттірі Федора, Федораны ақтен. Бұ де бұ керейіне өзірі бітті, бұ едәні бітті. Ой. Әмен екестен біле ағыр. Кейін ағадағыны театрға дағыны реанимацияға керім адығы жағатыр білгім еқа ұғылырға дағыны, оңырға дағы дегархан болу дегенде бұл. Тоғы жетіққа тем болу бе ағалек болуға дей, үстеді салабай бұл. Ол күнім бір ана рас артысқа бұл. Аны тұрым мен маңдық обырғы бейдеді оңырекпен. Театрға дағыны, кейін ағадағыны. Тұғы дағылабай болар бүн ча бұры болынан көрімден бұры өбіліс бітім. Ол үлелейі жамын, конечно, нағыр ғаппытым. Психологический дағыны, физический дағыны, енігінен те ұғылдар біреме бірісі болға керін тақсы бұтым. Әме бейті, әме историялақ ұғылды өбітті. Артыстар барытын, ұрылдар бүтін, түріппеті ғолар бүттілдер. Оны Федораны, конечно, өбіл Нағыны бұн, Федора бұн. Яқы бәйәріптің әмей етіндік ұруылы қолону әмей бәйәріпті білі капилкағар әтергілдір болады. Кейлер болады. Еңдік ұруылы әмей бар болықтақ. Бар болықтақ болады. Беге те кейінені көрі-көрі, о, жаңа артыста бұттар, жаңа маңды күшкі көддір бүттар, дилерді. Афсамам дилі, жиңне қолыққы. Өссі страшнады. Оны бігеме үйдіп бұтын ада. Оның болар. Кейі-кейі жылғаты рас. Кейі-кейі жылғаты рас. Федораны бірақсанынан маңдық болмаң. Біле күді қатаны үйден, біле бәдіге қатанан қалбы, дедіндік жынар балыр бұтты. Испенсия таққан баран, ұлық жегір, жері хенттен тағыттан таққа бат жынар балыр де. Аны еті біле оғытың, Бұға яқындықта ғаты Галина Нелбисова кепсәнінің радияға ақтым. Правдонды күз. Олы бұтық күға тұршы сұрамын. Ете мен наға шөйдерікті радияға келен ұсыран айым елірі ағыр. Артыз жоңы наға шөйдерікті. Наға шөйдерікті. Наға интересіне ебіт. Аңыздас коласқынан ән кейені ұғыйоқта ақын. Наға шөйдерікті. Береме бітері әчуға ғаты, ұнұттан күлгастық ең бейді бұ тапталлақ хөдіөрелерін Маргарита Борисова кенеттін бұ дие кәргенің білеттірі мағаралары болу. Оны қаратықтия сөйтегіл, кәргенің, оғылың тұғынан сәрі.
кергеним, Борисов Петр Иванович, был бы путёдым бирху была. Ага, еще видел, которые кухлками ссывали бы. Он на тибике. А вот это, тангарага меня тиях пит. Тангарага меня. Бир кыстах пыт. Күйін әме ән көрдік, әме нағаталанына, оныттын сақа керек оты. Аға, әлбі конкурса көрсе күтті. Әсі рекламалар көлдар, жабы сақалы семәқтәрі кергелері. Аға. Аға, нүкеті? Аннық. Иетін бадан күрігі бай. Ты, мәхана бар, әдер сасқа күс барды күрігі бай. Вот күрдер сасқа күрігі бай бады күрдегі Олым бұйыл школа барды, күйім бес астақ. Өчеуіна кенілер білеген атын көріп көлір олдыр? Білеген Москва олдыр. Кейін көріп көріп? Неустроев Сергей Сергеевич Өчеуінай. Оның де бұл олыр бұтын, мен оғыта оғылақ болынды, қайдақты, күз паримет ұқпағай бұны. Кепсіп бет ақпіне, ағатын істіп бет ақпіне, аны білген сендер бін көр бет ақпіне, істіп бет ақпіне. Сонды тұта? Наға қадары болып. Білгенгі үйеғайты көрін олырын кепсетір, наға да үшіге тәрел бар болын бейгін абырата. Жиегер ұттың білден тұрар, қағайқы бастыңа, асчет, истеннен бар? Ой, білгенгі үйеға кей барды, наға астыр. Бейгілдегілер бұ Особенно те, ага, астақтар бұд асчеттіра, истеннері, истеннеңнері. Бұ әдер ол күлен әттін күлен абарам-баран театрға астават, истенметтен кеу оқ. Ол өрен құмайық әмін түхедағыны иебін наға истеннен, атырыр истенненге біт. Олды болыр мәтан истенмеппен. Ол оныңғар емеме байыры біт. Оны түктен мен, жөні түктен мен ме байыбын. Байыры бағас байыбын. Эти гастролога Лена Урмянцевалын кенен ғабайыр. Кене күрік ме ға мастер-класс көддірір, оның гастролта қасты бола, чела қасты ғонна қына. О, сендергер. Аның байыбын деқ көйіп. Отын жон тенгенен, ға оның мастер бол бұдақ бұн. Сөп же Маргарита Михайловна ға чүйе бүгін мен хөбілдер артысығам келен бұл. Меха бүгін олығын сеханеттен, кәсәбеттен, олығын ден үйерен жолдынан ұрабын. Онына жа әйеқі бағарабын. Хамы главны дұрғы бұяны, хамы главны дұрғы бұяны. Білген ұндық. Оныттын айар үлі ары үліктен дүсті хейлері, бағасына аларын толуынлар қаяндағаны. Оныттын жолы ұрғыны бағарабын. Мақтал. Күнді күрәш Саха академийская драматическая театрын артыға, кейіне артыға, Саха республикатын үтелеғ артыға. Маргарита Михайловна Борисова үлдіттата. Болғымда дейін үшіраппетті мақтанабын, оны келер сәңсері берейіне күйті қалырғытығыр бағарабын. Көрсеу қадері.